Putton. Oh, gurinei. Phulun. Phulun, phulun dol guri. Dol gurinei putton. Phulun degongor de mui aro. Dol guri putton. Phulun degongor aro ekkene mui hakkon. Phulun. Dol gurinei. Dol gurinei phulun huttoni. Hocche ore. Dol oye phulun. Phulun dol gurinei hutton. Degongotte phulun. Dol phulun. Se dol guri hutton. Oh, dol guri. Ei aro, ei gulo doj. Hona, hona, dol gurinei. Ei, ei. Iben ek barodar. Dol gurinei pitton nahi. Oh, igun o dol ei. Igun o dol. Iben olode Tibiregat. Hiyongot ene mui. Ekkene phullun degong de. Dol guri. Songho dano dene mui. Sroddheyo Bhante idu pangot enei mui. Phullun degong olode hakkon. Iyen dol gurinei hiyongo area bot olode tara phul iye guri toyon, phul gaj lagey toyonne. Iyen dol gurinei. Gacchun scenery gaj, scenery gacchun dol. Iyen ek babodor phul, iyen ek dagi, iyen ek babodor phul ar. Ei tara hiyongan dol oye. Tara hiyongan. Aro dol gurinei Buddhobo iye guri toyon. Buddhobo. Gyanodoy Buddho Vihar. Ei Gyanodoy Buddho Vihar, Tibiregat. Dol gurinei tara hiyongan baneyon. Gyanodoy Buddho Vihar. Ekkene mui Ua sigon, sigon de ecchon. Elle tara Mongol Sutro sunyon noi, Bhogoban Buddhor sotto bani. Buddhor. Elle belle olode Mongol Sutro tara olode sunyon noi. Ei Sangha pujobo baredi ecchon. Aro siyong ani don tara. Ekkene phulun degem mui. Tara hiyongan. Ei phulun. Dol de. Phulun. Bhante. Sroddheyo bhante olode. Dol gurinei. Phul. Phulun olode hub jotton gore bhante. Sroddheyo bhante olode phulun. Sob somoi olode. Barendi iyen. Barendi iyen. Ei phul do. Dol gurinei phul ekko hucche de aro. Mo channel-o, mo video gom lagile doye gurinei subscribe guri diba. Obo to. Obo to bhantere. Obo to bhantere olode baney toyon tara. Obo to bhantere. Baredi iyen. Ekkan Buddho. Baredi agon. Aro indi jangor. Ekkene aro indi jangor mui. Oh. Iyangor sero palla. Dei, dol. Aram lagelloi. Oh, iyot do ye dol dol phul utton nei. Ekke de mui de. Ei phulun. Oh, ei phulun dol guri hutton nei. Ei phulun. Phulun dol guri hutton nei aro. Oh, guri. Oh, oi, hobor do hutton dol guri. Phulun. Aro ekkene mui. Indi ekkene aro dege. Oh. Siyot dol guri hutton phulun. Iyang area bo mui ekkene bere sangor. Sero. Sero. Ei, iyot olode bhante, te iyot tai ikko bacchonot. Gyanodoi Buddhist Temple. Iyen olode desona hall o tarar. Iyen dol, dol gurinei tara iye guri toyon. Ei Buddho bo Tibrigat. Gyanodoi Buddhist Temple, Tibrigat. Buddho bo sangadik dol oye. Dol guri baneyon. Dol guri baney janiyon Buddho bo. Murtibo degede. Aro sagor agon, Buddho agon. Sagor. Iyen dol gurinei tara iyegan sajey toyon tara. Bhante dagi bojonne chair-ani. Oh. Tar plate bijeyonne dol guri de. Dol guri baneyon. Bekkunore hospana. Iddur porjonto mo live video bo degedong. Mo channel-o, mo video gun gom lagile doya gurinei mo YouTube channel-o subscribe guri diba. Please gurinei bekkunore hospana. Ottale sadhubad. Sabbe satta sukhita hontu. Pittimit jidukkun poran bola agon, bek poran bola agon sugi odok. Bek poran bola agone Buddhor gyanan, Buddhor gyano dhormoan acharon gurinei dukko mukti nirban sakat guribattok.